Nuummi najugaqartuulluni saqqummersitsinerit imaaginnaleraangata sinerissamiittut ilaannikkut isigitinnartaraluaqaat. Kisianni tassa TV aamma tamakkununnga atorneqarluarsinnaammat ilaannikkut atorluartarparput. Soorlu massakkut Nunatta Katersugaasiviani Allagaateqarfianilu saqqummersitsineqarpoq soqutiginarluartumik. Saqqummersitsinermik taassuminnga suliarinngitsup angallatissuatigut assinillu nassuiaalluta. Siullermik Marianne B. Jensen. Kiammi taavaakku makku qalipakkat suliai? Tassa qalipaasuuvoq Christine Deichmann qallunaaq. 1869-imi inunngornikoq. Taava 1945 toquvoq. Taanna nakorsap nuliarisimavaa. Tunutsinniippoq asseq. Nakorsaq taanna Kalaallit Nunaanni nakorsaasimavoq 1901-iminngaanniit 11-ip tungaanut. Taava Kalaallit Nunaanni pigami kalaallit qalipattarsimavai kiinai, taavalu aamma illup ilui, inooriaaseq taamani takutilluarlugu. Tassa taassuma nakorsap nuliata. Suu. Qalipakkat makku amerlasoorujussuupput, qanoq ilillugit pissarsiarigassigit? Paneqarsimapput Amerikami nuunneq, taava toqugami 75-imi suliffimminut testamenteersimavaa, tassa kingornussanngortissimavaa. Taava tappavani suliffia Radcliffe College Kalaallit Nunaanninngaanniit tunngasorpassuummat piukkussimavaa maanga tunniunneqarnissaanut. Taava USA-minngaanniit. USA-minngaanniit akeqanngitsumik tunniussimavaa Kalaallit Nunaannut. Tassa nalunngilarput siornatigut soorlu arnat peqatigiit naqititerisarnikuupput assilialiaani. Kisianni makkua tamarmik nutaajupput, siornatigut Kalaallit Nunaanni takutinneqanngisaannartut. Suliarisimava illit taanna saqqummersitsineq? Suu. Katersorlugit. Pisariua? Pisariugut tamarmik sinilersugaasussaagamik, taavalu tamarmik normulersorlugit immikkut, soorlu tammartoqassagaluarpat nalunnginniassagatsigu sunarpiaq tammarsimanersoq. Taavalu tamarmik aamma assilineqartussaallutik. Taavalu suna assilineqarsimanera allanneqartussaalluni. Qalipanneqarsimanera. Taava aamma suna teknikki periaaseq atorneqarsimanersoq aamma ilannguttartussaavarput, soorlu aqerluusaannarmik imaluunniit imermik imilertakkanik soorlu makkunani qalipagaanersoq pappialamut imaluunniit annoraaminermut imaluunniit allamut. Teknikkia. Maani takusinnaasakka malillugit aqerluusaq atorlugu taavalu imilertakkat. Suu. Atorlugu suliaapput. Tamarmik tassa pappialarmut suliaapput. Taamaammat nutaanngitsorujussuugamik mianernartorujussuupput. Pappialaq ukiup ingerlanerani aqiliartortarami imaluunniit aserujasunngortarami, taava makkua soorlu ukiut hundredingajalerpaat. Aamma makkua aserornikuupput. Taava ilaartornikuuagut. Taavalu qalipaatai qarsortarlutik, soorlu qulleqarpallaarsimagunik qalipaatai qarsortarput. Pappialaq sungaartunngortarpoq aamma ukiup ingerlanerani aamma takusinnaavarput aajuna qaqortuusimagaluarpoq taamani aallartikkamiuk. Aallartiinnariarutta una anginersaat aallartissutigilluinnartigu. Taanna qanormita illit oqaluttuarisinnaaviuk? Ja. Tassa takusinnaavarput aajuna allassimavaa aprilimi, aprilip aallaqqaataani 1910-mi qalipagaasimavoq. Taanna Kalaallit Nunaanninngaanneersugut takusinnaavarput kiffat marluk nerriviliortut. Taava ilimanarpoq nammineq illuminniissimassasoq. Tassa taamani nakorsaq illuissaarsimassaaq kiffat illuanut naleqqiullugu soorlu. Immaqa kiffat ujaqqamik issumik illoqarsimapput taava taakkua nakorsakkut illuissaarlutik niuertukkut tamakku atorfikkaat. Taava takusinnaavarput nerriviit qaava Qaqortumi qalilerneqarsimavoq taavalu ukua immiartorfiit taamanikkut kusanartorujussuusimapput taavalu puuguttat aamma. Akimasuut nalinginnaanngillat taamanikkut. Aamma pequtai atuagarpassuillu aamma makku takuneqarsinnaapput tunuata tungaani. Ilaannikkut immaqa allanneqanngikkaluartut tunuata tungaani maani kisianni ilisarnangajattarput suunersut atuakkat. Soorlu. Tamakkuninnga ilisimaarinnittut. Suu. Taava tunuaniipput aamma asserpassuit, tassa assiliamik asserpassuit. Immaqa nammineq aamma ilai qalipagarisimassavai. Ukumi arnat marluk atisaat malillugit qilertaasalu qalersaartaasaq qalipaataa malillugu. Qanormita oqaluttuassartaqarsinnaapput? Suu, tassa Noorliit taamani isumaqartissimavaa qilertaasaq qalersaaq qalipaataa immikkut isumaqartillugit. Soorlu aappilasumik qalersaqarpat tassa katinneqanngitsoq. Taava utoqqaat taartunik qalersaqartillugit. Aamma aana meeraq. Inunnik assut qalipaallaqqissimavoq. Suu, inunnik soqutiginnittuusimavoq kiinai qalipassallugit. Nuannersorujussuuvoq tassuunartaatigut soorlu allat qalipaasartut tamatuma nalaani pinngortitaq qalipattorujussuusimavaa pinngortitaq kusanassusaa. Kisianni kiinnat taamani soorlu qalipagassatut soqutigivallaarsimanngilaa. Kisianni tassa Deichmanni qujanartumik soqutigisimagamiuk massakkut taakkua taamanikkorninngaanneersut ukiut hundrediunngulersut massakkut pigilernikuuagut. Immaqami aamma kiinnat qalipassallugit nalunarnerummata ilaa. Suu. Ikittuinnaat taamanikkut qalipaasarsimavoq nunatsinni taamatut. Suu. Nalunartorujussuuvoq kiinnaliorluni tassa arlaannik equngalaartoqaraangat ingerlaannaq takusinnaagatsigu ilaa. Una soorlu niviarsiaraassasoq. Suu, ilimanarpoq. Aappaluttuugami niviarsiaraanni. Kisianni amernik una sinaakkutilik atsipaarutsigit. Taamaalluarsinnaavoq. Kisianni aamma tassami takusinnaavarput kalaaliaraasoq. Qallunaaraanngilaq. Taama kiinaata ilusaa. Aamma marsimi 1909 qalipassimavaa taanna. Sanianiippoq aamma nukappiaraq. Ja, nukappiaraagunarpoq taanna tungujortunik atisaqarami. Tassa kjoleqartutut isikkoqaraluarpoq kisianni naluara immaqa taamani taamatut atisaqartittarsimagamikkit. Assini malunnartarpoq aamma nukappiaqqat allat kjolitut isikkulinnik ilaa atisaqarput. Aamma kalaaliaraavoq. Suu. Meerartaat kaattarsimannginnamik puallataaripput. Taamaapput. Marianne, una asseq oqaluttuartupilussuuvoq. Suu. Tassa Deichmannip uia ateqarsimavoq Henrik Deichmann. Distriktslægeusimavoq Sisimiuninngaanniit kujammut tamaat nakorsaqarfigalugu. Angalaartarsimaqaaq taava Deichmanni tassa nulianilu angalaartarsimapput taava assistentiusarsimavoq nuliaa. Taamaammat sineriamminngaanniit asserpassuit qalipagaat takusinnaavagut angalaarnerminni qalipaasarsimagami. Tassa assimi uani takusinnaavarput nakorsap misissuisoq, nukappiarannguaassagunarpoq misissoraa, taava anaanaavata kissumiaraa. Aamma tassani takusinnaavagut taamani qanoq atisalersortarsimanersut. Tamarmik kameqarput, aamma nakorsaq kameqarpoq. Taamanikkut qallunaat allaat ileqqoovoq ilaa. Suu. Kameqartarsimavoq. Tassa assi malillugu. Oqornerpaajugunaramik. Maannakkut silamut pivugut. Ilisarnartorujuuvoq sumiinnera taanna, Marianne. Ja. Tassa taanna Sisimiut eqqaaninngaanneersuuvoq. Nasaasaaq. Tassani takusinnaavarput tunuani taanna qaqqarsuaq. Taava saavata tungaani nuna aasarpalaartoq. Taavalu arnat marluk qeqqaniipput. Aappaa nikorfasoq, taava aappaa issiasoq. Issiasoq immaqa qasuersaarunartoq nammataqarami. Immaqa ikummatissanik aallersimasut. Qisuttariarsimasut. Qisuttariarsimasut. Aasarisseruttornerat nalaaniissimassaaq. Tunuaniippoq taseq qatsungasoq. Taava saavata tungaani aamma ivikkat portulaartut. Qorsooqqissut. Qorsooqqissut. Una assi angisooq Christine Deichmannikkut paniat, 1896-imi inunngornikoq. Taava tassa 1901-imi Kalaallit Nunaanukaramik ukiut qulit maani peroriartorsimavoq. Taava Danmarkimi atuariarluni Amerikami nuussimavoq. Tasamanilu ilisimatuunngorluni biologimi. Taava 1939-mi uillarninngorami Christine Deichmanni Amerikamut paniminnik nuussimavoq. 45-milu tassa toqulluni. Panituarisimavaat, tassa 1975-imilu toqugami makkua assit suliffimminut taamaammat kingornussarisimavai. Kinguaqqaranilu nammineq aamma. Suu. Atuakkat, atuagaaqqat uku nassarlugit tassa titartaajartortarsimavoq. Ulikkaarpoq aamma titartagaannik. Ilai aamma qalipaaffigisarsimavai. Aamma taamatut nunat assilillugit qalipaalluni. Taava aamma ilai sungiusaarfigalugit, soorlu assak aajuna takusinnaavarput qanoq titartassanerlugu sungiusartarsimavoq. Skitsiliorlugit. Aamma takusinnaavarput uani illuatungaani assi siulleq eqqartugarput, kiffa marluk nerriviliortut. Aajuna titartaqqaarnera. Taava taanna tunngavigalugu angisuunngortillugu qalipaasimavoq. Paninigunanga aamma aajuna. Suu. Panini assut titartartarsimavaa aamma uini. Suu. Uaniippoq aamma atuagaarannguaq Mikisunnguaq aamma titartakkanik ulikkaartut. Tassa angutaata skitsebogia. Makkua assit Tassa Danmarkimi suli Kalaallit Nunaannut aallartinnani Danmarkimi titartagarisarsimasai. Assut nuannarisimavaa nunaannarmi pissutsit titartassallugit. Tassa assiliarissallugit. Aqerluusaq. Aqerluusaq atorluarlugu. Ilaalu imilertakkami aamma. Aamma imilertakkat. Aqerluusarlu taavalu aamma kridti, soorlu ikani takusinnaavarput kridtimik titartagaq. Taava aamma aamarsuaq, kul, atortarsimavaa. Danmarkimi aamma inunnik qalipaasarsimavoq. Takusinnaavarput teknikkikkut periaatsit assigiinngitsut atortarsimagaa aamma taamani. Kridti aappilasoq atorsimavaa. Aamarsuaq aamma atorsimavaa. Taava aamma imilertakkat uumasut takusinnaavagut. Tassalu Christine Deichmannip qalipagaanik titartagaanillu saqqummersitat. Ilisimasakka malillugit arnat taanna maani assiutigineqanngimmat ajoraluartumik takutissinnaanngilarput. Imaannaanngitsuusimanerali maani uppernarsivarput. Taamanikkut qallunaat nunaanni eqqumiitsuliornermut ilinniarfissuarmi arnat ilinniaqqusaanngeriarlutik ammaanneqarmata arnanut siullerpaanut ilaalluni 13-iinnarnik ukioqarluni ilinnialersimanerata piginnaaneqarluarsimanera uppernarsivaa. Uinilu Henrik Deichmann 1903-miit 1911-imut Kalaallit Nunaanni sumiiffinni assigiinngitsuni nakorsaasimasoq qalipassallugu assut nuannarisimavaa. Soorlulu aamma kalaallinut qanissimassasoq, tassami taannaqanngitsuuppat takusassarinngissimasagaluagut nunatsinni maanna pigilerpagut Christine Deichmannip tammatsaalisai Massachusettsimilu Radcliffe Collegep nunatta katersugaasivianut atuagaateqarfianullu tunissutai.